እቺ ነገር ስሯት ለእናንተ ነች። አይ እልክላችኋለሁ እንትኑ ኬንድ ላይ እልክላችኋለሁ በዛ መንገድ ትሄዳላችሁ ማለት ነው። በሚቀጥለው ስትመጡ ይዛችኋት ትመጣላችሁ ሰርታችሁ። ስለዚህ እዚህ ጋር እንቀጥል የተወሰነና እናቆማለን ማለት ነው። ትራንስፎርመር ማለት ነው። እቺ ላይ ታዩታላችሁ አይደል? ተቀምጦ ታዩታላችሁ። ምን ማለት ነው? ምንድነው የሚሰራው? ኢንፎርማንቴሽን እሺ ኤሌክትሪክ ፓወር ማከፋፈያነት አይ ብዙም አላውቃቸውም። ስቴፕ አፕ ስቴፕ ዳውን የምናደርገው ቮልቴጅ ነው፣ ፓወሩን አይደለም። ፓወር ኮንስታንት ነው፣ በኢንፑትም አውትፑትም ኮንስታንት ነው። እንዴት ነው ኮንስታንት የሚሆነው? ኢንፑት አለን there is a transformer እዚህ ጋር ኤን1 አለን እዚህ ኤን2 አለን። ስለዚህ ኤን1 ለምሳሌ 500 ዋይንዲንግ ቢኖረው ይሄ 1000 ዋይንዲንግ ቢኖረው ኢን ዘ ሪቨርስ ይሄ 1000 ይሄ ደግሞ 500 ዋይንዲንጎች ቢኖሩት in this case step up transformer ይባላል። in this case step down transformer ይባላል። እዚህ ላይ ቮልቴጃችን ምንድነው? እዚህ ሎ ነው አይደል? ሎ ቮልቴጅ ሃይ ከረንት። እዚህ ጋር ስንመጣ ሃይ ቮልቴጅ ሎ ከረንት። ስለዚህ ፓወር ምንድነው? እዚህ ጋር ቪአይ ፓወር እዚህ ጋር ምንድነው? ቪአይ what's the difference? ፓወር ኮንስታንት ነው ማለት ነው ትራንስፎርመር ላይ። ምክንያቱም እዚህኛው ጋር አንደኛው ሃይ አንደኛው ሎ ስታባዛው የሆነ ቁጥር ይሰጣል። እዛኛው ጋር በተቃራኒው አንደኛው ሃይ አንደኛው ሎ በዛ ልክ ነው የሚሄደው። ስለዚህ ፓወር ኮንስታንት ነው ማለት ነው። ፓወር ኮንስታንት ነው። እዚህ ጋር ብንመጣ ሃይ ቮልቴጅ ሎ ከረንት ሎ ቮልቴጅ ሃይ ከረንት። ስለዚህ P is equal to VI therefore power cannot step up or step down, rather the voltage step up or step down. So a transformer is an AC device used to change high voltage to low or low voltage to high voltage, stepping up or stepping down. So in brief, it transfers electric power from one circuit to another, transferring without changing the frequency. ፍሪኩዌንሲያችን ስንት ነው የሚሆነው? ኢትዮጵያ ስታንዳርድ 50 Hz። ፍሪኩዌንሲው አይቀየርም እንዳለ ነው የሚቀጥለው። It does so without changing of frequency and it accomplishes this by electromagnetic induction. Induced E.M.F ስንል የቆየ ነው። ወደዚህ መንደርደሪያ እንዲሆን ነው ቁጥሩን ለእናንተ ሰጥቼ ማለት ነው። where the two electric circuits are mutual induction influence of each other. አሁን እዚህ ጋር ትራንስፎርመሩ ምንም የሚያገናኘው ነገር የለም። በመካከላቸው ያለ ማግኔቲክ ፊልድ ብቻ ማግኔቲክ ፊልድ። በመካከል ያለው ኢንሱሌተር በራሱ ምንም ነገር አይሰራም። በጣም ሃይሊ ኢንሱሌትድ የሆነ ዳይኤሌክትሪክ ማቴሪያልስ የሚባሉት ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋር የምታዩት ላሚኔትድ ኮር ነው። የተደራረቡ ናቸው እነዚህ ሲንግል በጣም እንትናቸው ሜታል ሺት ግን ኢንሱሌትድ የሆኑ በዛ ላይ ምንድነው እንትን የተደረገበት ፕራይመሪ ዋይንዲንግ እና ሰከንደሪ ዋይንዲንግ የሚያስፈልገው ትራንስፎርመሩን ቤዝድ ኦን ዘ ሰፕላይ ነው። ለምሳሌ ሰፕላይ የሰጠንበት ሳይድ ሁሌም ፕራይመሪ ነው የሚባለው። ለምሳሌ በዚህ ሳይድ ከሰጠነው ኢንፑቱን ይሄ ፕራይመሪ ይባላል ማለት ነው። በዚህ ሳይድ ከሰጠነው ደግሞ ኢንፑቱን ይሄኛው
ፕራይመሪ ይባላል ማለት ነው። ኢንፑት በሰጠንበት ሳይድ ፕራይመሪ ይወሰዳል። ሁሌም በዛ ተመሳሳይ ማለት ነው። እንዴት ነው ኮንስትራክት የሚደረገው? ትራንስፎርመር ቮልቴጅ ስቴፕ አፕ ስቴፕ ዳውን ኦር ለትራንስፈሪንግ ከተጠቀምንበት እንዴት ነው ኮንስትራክት የተደረገው? እዚህ ጋር ውጭ ላይ የምታዩት ቦክስ የመሰለ ነገር እንዴት ነው ኮንስትራክት የተደረገው? So the simple element of a transformer consists of two coils having mutual inductance and laminated steel core. So the two coils are insulated from each other and the steel core. አሁን የተደራረቡት እነዚህ ቀጫጭን ብረቶች ኢንሱሌትድ የሆኑ ናቸው። በዛ ላይ ደግሞ ምን ታስሮባቸዋል? ዋይንዲንግ የኤሌክትሪክ ሽቦ ታስሮባቸዋል ማለት ነው። The two coils are insulated from each other and the steel core. Other necessary parts are some suitable container for assembly or ዋይንዲንግ ኮንቴነር አለው ራሱ ልጅ ኮንቴነሩን ብታወጡት የሽቦ ጥምጥም ነው የሚያዩት ዋይንዲንግ ማለት ነው። ዋይንዲንግ so the steel used of high silicon content and sometimes heat treated to produce high permeability and low hysteresis loss. There is a loss. loss hysteresis loss ይባላል at the operation of fluxes. So the eddy current loss is minimized by laminating the core. እዚያ ጋር የሚቀረውን ሎሱን በምን እንቀንሰዋለን? ላሚኔት በማድረግ ወይም ደግሞ ኢንሱሌትድ በማድረግ ማለት ነው። The lamination being insulated from each other by light coat of core plate varnishes. varnish ይቀባል አይደል? ለምሳሌ ሜካኒካሊ ኮፕልድ የሆነ እንትን ምን እንቀባዋለን? ቫርኒሽ እንቀባዋለን። ምን እንዲያደርግ ነው? እንዲላላ አይደል? እንዲላላ ለስራችን እንዲያመች ማለት ነው። ይሄኛው ደግሞ ቫርኒሽ እናደርገዋለን፣ ኢንሱሌትድ እናደርገዋለን ማለት ነው። by an oxide layer of a surface. So the thickness of a lamination varies from 0.35 mm for a frequency of 50 Hz and 0.5 mm for a frequency of 25 Hz. እዚህ ጋር ምንድን ነው የሚያሳየን? varnish 0.5 mm for a frequency of 50 Hz and 0.5 mm for a frequency of 25 Hz. ስለዚህ ፍሪኩዌንሲው ሲቀንስ ቫርኒሻችንን መጨመር መቻል አለብን ማለት ነው። ቫርኒሻችንን መጨመር መቻል አለብን ማለት ነው። for to make more insulated እያደረገ ነው እንዲሄድ ማለት ነው። So constructionally the transformer are of two general types, core type እና from other merely manner in which the primary and secondary coils are placed around the laminated core. ሁለት አይነት ነው። አንደኛው ዋይንዲንጉ ኮሩን የሚዞረው ማለት ነው። ኮሩን የሚዞረው ኮር ታይፕ ይባላል እሱ። ሁለተኛው ደግሞ ኮሩ ዋይንዲንጉን የሚዞረው ሼል ታይፕ ይባላል። ሼል ታይፕ ሁለት አይነት ናቸው እነዚህ ማለት ነው። ኮር ታይፕ ኤንድ ሼል ታይፕ ተብለው ይወሰዳሉ ማለት ነው። ኮር ታይፕ የሚባለው ይሄኛው ፓርት ነው። ማለት ነው ዋይንዲንግ ዘ ዋይንዲንግ ሮቴትስ ዘ ኮር አይደል? እዚህ ጋር ደግሞ ዘ ኮር ዋይንዲንግ ሮቴትስ ዘ ዋይንዲንግ እዚህ ጋር አንደኛው ትራንስፎርመር በአንደኛው ሳይድ በአንደኛው ሊፕ እዚህ ጋር ባለው እዚህ ጋር V1 ብለን የሰጠነው ፕራይመሪ ዋይንዲንግ ላይ V1 ፕራይመሪ ቮልቴጅ ይባላል። ሰከንደሪ ላይ ደግሞ ሰከንደሪ ቮልቴጅ ይባላል። እዚህ ጋር በተመሳሳይ ሰከንደሪ እና ፕራይመሪ ዋይንዲንጉ የሚለየው በእንትን ነው። ከዚህ ሴም ከዚህ የሚታሰሩት አንድ ኮር ላይ ነው፣ ግን ኮሩ ደግሞ ሁሉንም ይዟል። ሼል ታይፕ የሚባሉት ማለት ነው። ታይፕስ ኮር ታይፕ ኤንድ ሼል ታይፕ። ሌላኛው ስፓይራል ኮር ኦር ውንድ ኮር ታይፕ ተብሎ የሚጠራው ስፓይራል ኮር ትራንስፎርመር ተብሎ የሚጠራው ማለት ነው። ኮር ታይፕ ዘ ዋይንዲንግ ሰራውንድስ ኮንሲደሬብል ፓርት ስንለው የቆየ ነው ማለት ነው። ሼል ታይፕ ደግሞ ዘ ኮር አራውንድስ ኮንሲደሬብል። So in core type transformer the primary and secondary windings are shown located on the opposite legs በሁለቱ በተቃራኒ ሳይድ ነው ያለው or lips of the core. So in actual construction these are always interleaved to reduce linkage flux. linkage flux-ን ለማጥፋት ምንድነው የምናደርገው? የፕራይመሪውን ሰም ፓርት አንደኛው ኮር ላይ እናስራለን፣ አንደኛው ላይ የሆነኛውን ፓርት ደግሞ ሌላኛው ላይ እናስራለን። ምን ለማድረግ ነው? ሊንኬጅ ፍለክሱን ለመቀነስ ማለት ነው። ሉክ ዚስ ዋን የዚህ ዋይንዲንግ የሆነ ፓርቱ እዚህ ጋር ታስሯል፣ የሆነ ፓርቱ እዚህ ጋር ታስሯል።
then secondary winding ደግሞ ፓርቱ እዚህ ጋር ታስሯል የሆነ ፓርቱ እዚህ ጋር ታስሯል ስለዚህ ተርሚናሎቹ የትኛውና የትኛው ናቸው ይሄና ይሄ ይሆናሉ ማለት ነው የዚህ ደግሞ ይሄኛውና ይሄኛው ይሆናል v1 ላይ ያለ እዚህ ጋር ነው v2 ደግሞ እዚህ ጋር ነው half the primary and half the secondary winding have been placed side by side or concentrically on each lip leg ማለት ነው not in one limb or leg other the secondary on the other flex leakage ለመቀነስ ማለት ነው flex leakage ለመቀነስ ኢንተርሊቭድ እናደርጋቸዋለን ማለት ነው this is the comparison core type ሲሆን ምን አለው then shell type ሲሆን ምን አለው in core type the winding surrounds a considerable portion of the core winding ነው የሚዞረው shell type ላይ ደግሞ the core ግልባጩ ማለት ነው windings are form a wound እዚህ ጋር windings are form wound and are of cylindrical type እዚህ ጋር ስንመጣስ windings are of sandwich type አይደል ምንድነው ሳንድዊች የሆነ ፓርት ቀንሰን የሆነ እንትን የምንጨምርበት አይደል መቀላቀል ማለት ነው so the coils are first wound in the form of pancakes and the complete windings consists of stake discs አንድ ይመስላል ማለት ነው so እዚህ ጋር ደግሞ ምንድነው core type ላይ more suitable for high voltage transformer high voltage transformer more suitable for low voltage ማለት ነው low voltage ምክንያቱም ሃይ ቮልቴጅ እና ሎው ቮልቴጅ ተብሎ የተከፈሉበት ምክንያት ሃይ ቮልቴጅ ላይ በጣም ሃይ የሆነ ቮልቴጅ ስላለ ምንድነው ኢንሱሌት ለማድረግ እንቸገራለን እሱን ለማድረግ ለሎው ቮልቴጅ እንጠቀምበታለን ማለት the mill length of the coil turn is shorter length shorter እዚህ ጋር mill length of the coil is longer so a core has two limbs to carry out the winding ሁለት እግር ነው ያለው አይደል ሁለት ሌግ እዚህ ጋር ስንት ነው ያለው 3 እንደዚህ ነው አይደል ያለው እዚህ አንድ ይሄን እንዳንድ እዚህ ጋር ግን ይሄን እንዳንድ ሁለት እግር ይኖረዋል ማለት ነው ስለዚህ ስለ ኮሩ ካወራን ኮሩ እንዴት ነው ኮንስትራክት የሚደረገው In both core and shell type transformer, the individual laminations are cut in the form of L, E, inverted L and I. Look this one. This is E, this is L, inverted L and I. So the assembly of the complete core for the two types of transformer. Look. ይሄ ምንድነው ይሄ ዋይንዲንግ ማለት ነው ዋይንዲንግ ስለዚህ እንትን ለመስራት እዚህ ጋር ኤል አለን አይደል እዚህ ጋር ኢንቨርትድ ኤል አለን እንደዚህ ማድረግ እንችላለን አይን ተጠቅመን ማለት ነው አይን ተጠቅመን የትኛዋን እቺን ተጠቅመን ማለት ሌግ ለመፍጠር ማለት ነው so another means of classifying the transformer is according to the type of cooling employed ሌላኛው ደግሞ ማቀዝቀዣ አለ ኤር አለ ኦይል አለ ኤር ባላስት አለ so transformers can be classified as practical and ideal transformer practical ላይ ሎስ ሁሉ ኮንሲደር ይደረጋል ideal transformer ብለን የምንወስደው ደግሞ ምንም ሎስ የለውም ፐርፌክት ነው 100% ይሰራል ብለን የምናስበው ማለት ነው which is impossible በሳይንስ ካልሆነ በስተቀር impossible ያለ ምንም ሎስ ማለት ስለማይቻል ማለት so to understand the theory operation and application of a transformer it's better to view a transformer first as an ideal transformer so for this the following assumptions are made the first one is the coefficient of coupling K is unity ማለት ነው V1 over V2 I2 over I1 N1 over N2 is equal to 1 ማለት ነው the ratio of the primary voltage and secondary voltage is equal to the ratio of the secondary current and
primary current is equal to the ratio of the primary turn and secondary turn is equal to unity. አንድ ይመጣል ተብሎ የሚታሰብ ግን አይመጣም። In primary and secondary winding, pure inductors have infinitely large value. Pure inductor. Look, capacitive effect አለው፣ resistive effect አለው። እነሱን ሁሉ ዜሮ ወስዶ ማለት ነው። ሌላኛው its linkage flux and linkage inductance are zero, which is impossible ይሄም ራሱ ማለት ነው። አይዲያሊ ግን እነዚህ ትክክል ናቸው ተብሎ የሚወሰድ its self and mutual inductance are zero, having reactance or resistance. Its efficiency is 100%. And its transformation ratio or turn ratio is equal to the ratio of its secondary and primary terminal voltage and also ratio of its primary and secondary current. Its score has permeability of infinite value. So for an ideal transformer, the output must be equal to input. የሰጠነውን እናገኘዋለን ተብሎ ነው አይዲያሊ የሚታሰበው። It means that the voltage E2 I2 cos phi is equal to E1 I1 cos phi. It's power angle. Or E2 I2 is equal to E1 I1, or E2 E1 is I1 over I2 is equal to sum K ማለት ነው። Since the secondary voltage is directly related to number of turns and primary voltage is directly related to number of primary turn, which is equal to ይሄ ማለት ነው E1 is approximately equal to V2 and E2 is equal to V2. Therefore transformation K ማለት ነው V2 V1 is equal to V2 over V1 is equal to E2 over E1 is equal to N2 over N1 is equal to I1 over I2. ለምንድን ነው ይሄ የተገለበጠው? ምን ታስባላችሁ? እዚህ ጋር V2 over V1 is equal to E2 over E1 is equal to N2 over N1 is equal to I1 over I2. ለምን? እዚህ ጋር the current and number of turns are inversely related ናቸው። ለምሳሌ V1 ላይ ሃይ ቮልቴጅ ካለ ሎው ከረንት ነው ያለናል። ሃይ ቮልቴጅ አለ ማለት ነምበር ኦፍ ተርኑ ሃይ ነው፣ ግን ነምበር ኦፍ ተርን ሃይ ሆነ ማለት ከረንታችን ሎው ከረንት አለ ማለት ነው። ሃይ ቮልቴጅ ሎው ከረንት ሃይ ነምበር ኦፍ ተርንስ። ኢን ዘ ሰከንዳሪ ሎው ቮልቴጅ ከሆነ ነምበር ኦፍ ተርንስ ሎው ነው የሚሆኑት፣ ዜን ከረንታችን ምንድነው ሃይ፣ ኮንዳክተር ሳይዛችንን በዛ ልክ ይጨምራል ማለት ነው። In actual practice such a transformer cannot exist ይላል። አይዲያሊ የምናገኘው እንትን መጨረሻ ላይ ፕራክቲስ ላይ አናገኘው። አይዲያሊ ግን እንደዚህ ነው። ይሄኛው for the case of studying ሳይንስን ስተዲ ለማድረግ ኮንሲደር የሚደረጉ ናቸው። አሲዩም እያልን የምንሄድባቸው መንገዶች ማለት ነው። So when a sinusoidal voltage is applied to a primary winding of a transformer this will input a sinusoidal flux phi as shown in the figure below. እዚህ ጋር ፍለክስ አለ ማለት ነው። is set up in the iron core which links the primary and secondary winding. This is primary winding, secondary winding, maximum of the core flux, which is flux linkage times area of the conductor. And this is the frequency of with a hertz. In Ethiopia, 50 hertz. In other country, 60 hertz. It depends. ኮምፒውተሮቹ ወደኛ ሀገር ሲመጡ ፕራክቲካል ገጥማችሁ ካልሆነ 50 እና 60 ሜካኒካሊ ነው የሚቀየሩት። ልክ እንደሱ ይችላል። ሜንቴናንስ ላይ ይስተካከላሉ በዛ። አሁን በፕሮግራም ስለሆነ በዛ መንገድ ነው። በፊት ላይ ሜካኒካሊ ነው። ልክ እንደ እንትን
ሙቭ አድርገን እንደዚህ የሚዘጋበት እና የሚከፍትበት ነበር። As shown in figure, the upper flex increases from its zero value to a maximum of flex is 1/4 of the cycle. አንድ አራተኛ ማለት ነው። ማክሲመም የሚሆነው መቼ ላይ ነው? አንድ ፉል ሳይክል የሚባለው እዚህ ጋር ሲደርስ ነው። ስለዚህ ማክሲመም የሚሆነው መቼ ነው? እዚህ ጋር ፖዚቲቭ ማክሲመም፣ እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ማክሲመም። ስለዚህ ፍለክሳችን 1/4 of the second ላይ ማክሲመም ይሆናል ማለት ነው። ማክሲመም ይሆናል this one. So the average ratio of the flux is equal to the average ratio of the flux is equal to the flux is equal to phi m over 1/4 of the frequency. ይህ ማለት ነው average flux phi m over 1 over 4f, which is phi m divided by 1 over 4f, which is phi m times 4f ይሆናል ማለት ነው። phi m. Therefore, the average rate of change of flux is equal to 4 times the frequency times the magnetic flux ይሆናል ማለት ነው። average flux 4 times flux የመጣበት እዚህ ጋር ማለት ነው። እየተከታተላችሁ ነው? So the average E.M.F per turn is equal to 4 times that of the flux. 4 የመጣችሁ ከየት ነው? እዚህ ማክሲመም ላይ ማለት ነው። እዚህ ማክሲመም ላይ ይሄ ፖዚቲቭ ማክሲመም፣ ኔጌቲቭ ማክሲመሙ በዛው ልክ ማለት ነው። ኔጌቲቭ ማክሲመም 1/4 of the given period። አንድ ፔሪየድ የሚባለው ምንድነው? ፉል ሳይክል ሲደርሳል የዛን ፉል ሳይክል 1/4 እዚህ ጋር ይሄን 1/4 ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ 1/4 መሰረት እንትን አቬሬጃችን ምን ይሆናል ማለት ነው? 4 times the frequency times the flux, maximum flux, which is measured by Weber per turn or volt. If the flux varies sinusoidally, the root mean square RMS value of the induced electromotive force is obtained by multiplying the average value with a form factor, where a form factor is equal to RMS value over average value. So average valueያችን ምን ይሆናል? average valueያችን ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው? 4 times this value ማለት ነው። this value. Therefore the ratio ምን ይመጣል? 1.1 ይመጣል ማለት ነው። So therefore RMS value of E.M.F per turn is equal to 1.11 times 4f phi m, which is 4.44 frequency times the flux ማለት ነው። maximum flux in a volt ማለት ነው። So now RMS value of the induced E.M.F in the whole of primary winding is equal to induced E.M.F per turn times number of primary turns. የምን ይመጣል? induced E.M.F per turn 4.44 times the frequency times the flux in volt times number of turn አይደል? number of turns, frequency n times number of turns. What about flux? Flux is equal to B times A. Substitute this one in this case. Then similarly in the second one, A ማለት ነው 4.44 frequency times number of turn in the secondary times the flux linkage times the area. Magnetic field. Therefore from the equation 1 and 2, equation 1 ምንድን ነው የሚለው? 4.44 times the frequency times secondary turn times BM times A and primary 144 frequency N1 BM times
ኤሪያ ሬሾውን ስንወስደው ምን ይመጣል? ሬሾውን ስንወስደው E1 is equal to 4.44 times the frequency times N1 times VMA and E2 is equal to 4.44 F N2 BM times area. Therefore, E1 over E2 is equal to, or E2 over E1. E2 over E1 is equal to 4.44 times N2 times frequency times BMA over 4.44 times N1 times frequency times BM times A. ስለዚህ BMA ይጠፋል እዚህ ጋር BMA ይጠፋል ዜን ፍሪኩዌንሲ በፍሪኩዌንሲ ይጠፋል 4.4 በ4.4 ይጠፋና መጨረሻ ላይ ምን ይቀራል ማለት ነው? E2 over E1 is equal to N2 over N1 which is equal to some constant K which is voltage transformation ratio ይባላል ማለት ነው። So this constant K is shown in the voltage transformer ratio if number of term N2 the secondary term is greater than the primary term that is ምን ይመጣል ማለት ነው እዚህ ጋር the ratio transformation ratio is greater than 1 አይዲያል ላይ ግን አንድ ነው ስንል ነበር ዩኒቲ ስንል የነበረው ማለት ነው ግን number of term 1 እና number of term 2 እኩል ናቸው ነው ተብሎ የሚታሰብ አይዲያል which is wrong practically ማለት ነው practically therefore the voltage transformation ratio K is greater than 1 then the transformer is said to be step up transformer if in the other case if the secondary term N2 is less than the primary term N1 that indicates the voltage transformation ratio is less than 1 then the transformer is known as step down transformer again for an ideal transformer the input P1 is equal to input P2 power ነው ማለት ነው therefore V1 I1 is equal to V2 I2 or the ratio I2 I1 is equal to V2 is equal to the reciprocal of the voltage transformation ratio ይሆናል ማለት ነው look this example the maximum flux density B is equal to 250 by 3000 volt 50 Hz single phase transformer so primary and secondary voltage ማለት ነው ስለዚህ ምንድነው የተሰጠን እዚህ ጋር E1 is equal to N1 times M.F induced per turn አይደል M.F induced per turn ማለት ነው 4.44 frequency times flux this one አይደል number of turns ምንፈልግ n ነው then n1 is equal to እዚህ የተሰጠ ምንድነው ፓርተርን ተሰጥቶናል እዚህ ፓርተር ስለዚህ ወደዚህኛው ካልኩሌሽን መግባት አይጠበቅብንም 8 ተሰጥቶናል therefore E1 is equal to N1 times 8 ማለት ነው 8 therefore N1 is equal to E1 over 8 E1 ስንት ነው 250 ሲካፈል ለ8 32 ይመጣል ማለት ነው n2 ደግሞ 3000 ሲካፈል ለ8 እየተግባባል ስለዚህ we may use E2 is equal to minus of 4.44 the direction ማለት ነው የተለየ እንትን የለው 4.44 F N2 times B times A ስለዚህ እዚህ ጋር ምን የተሰጠን E2 3000 ነው 4.4 times frequency 50 times N1 375 times 1.2 ማን ነው እሱ B
ኤሪያ ስለዚህ ኤሪያው ምን ይሆናል ማለት ነው 0.03 ሜትር ስኩዌር ይሆናል ማለት ነው ምንድነው የተጠየቀን primary and secondary terminate area of the core ሁለቱንም ባንዴ ማለት ነው the second equation what will be the number of primary and secondary turns of a single phase 2310 by 220 volt ይሄ ማለት ነው ትራንስፎርመሩ ምንድነው step down with a frequency 50 Hz which has an E.M.F of 13 volt per turn approximately ስለዚህ ምን ይመጣል በዚህ መንገድ ይሄኛው መስራት ማለት ነው በዚህኛው መንገድ ይሄን መስራት ሌላኛው የፓወር ትራንስፎርመር ተመሳሳይ ናቸው ድግግሞች ሲኖር የእንትኑ እንዲገባን ስለሚታሰብ ነው እንጂ እንትኑ ተመሳሳይ ነው ከላይ ያለውን መውሰድ ነው so an ideal transformer was አሁን ለዛሬ እዚህ ጋር ይብቃል ጥያቄ ያላችሁ